Kalau kaku le, mamalu al kaku kunu Samoa, ningai kula le fiafi, lea ko a mai aku o ngā whasainia le whengainga, le vāo whalmai, nisi whalmai rua inkia, ia male kaku kumaro, male kaku malo. Ia, lea sa saingia le official palmia, ia le whaua, a wakul whaamkalanga, mre whaamangonga, a le sunga i le DBAC, o le official company, le Medical Services Company, o lo lako kaula mua, i le whaailo inga, e maise fo i fioka inga, e kusai o ngei fuafuanga o maua kako malo. Ia mauki ngoa, ua lewa nga amakainga ia fuafuanga ngei lua afe malfiku. Ia sa saingi ai le kako malienga ma ia fo i whalemai, ia kaluai o nga ua a whea kako el koviki suiwa. Ia rea ngā lai o nga poloka le lako fo ia o nga ngai maise fo i sa ka awhia i nga ua kau mu mai whamai ma pesi e kako mu. A o ulanga ia sa iai sa whea ngai pe o malo kaluai hei sa pipi. E hoi sa whaua oi kako ngase awe whafo. Ele ngaka la ilea ia au a iai fo i sosangi o fo inga mai. Ele ngaka i awinga mai o team whapikoa. Train nei kako fo mai ma kako fo i local staff. Ia inga i mwhai o ngā whawhai ngofie ma ulanga i pe o ngai haile ngai o inga o ia fo i kulanga i mea kau ngase i so se kua i ngase e mai se lava i a lako a hawhai ngai i whaku e mai se fo i cancer ia marke leo ngisi whama e sesi leo mwhai ngā so sang mai fo lako lea ngai luma ia i kulanga pe fo ringa mai o le a whawhai ngofie ai o ngā whaialawa ia kulanga i Samoa. Ia wal kele o kako ngase ia awe whafo. Ia kele i whaku se kulou ma cancer. Ia mai se ho ingisi ngase maku ia. Ia ele mwhai o kako kangwhia i Samoa ngai. Kei mingei si lia kul kau ngofie awe o kako mai inkia. Ila o New Zealand. Ia lea ua o isa kako se ngia whengai ngā kaluai ma Apollo Hospital. Ia lea ua kako se ngia ma Fortis ma Artemis Hospital i Ingia. Ia lea ua whakingo lea so. Ia ilka i kongunga o le awha whaingofie. Ia ma kau ngofie mo kako. Maise fo i kelo ngisi ngase. O lea ua ofo mai ma kau mwhainga i e fisoka i mai. I kelo ngisi o kai mi ngā iluma. Ia mwhai lawa nga treat ia ngase ngai e sefe ngisi. Peo inga ma le kau o i kako o kungu. Ia lam whakingo i le so le senginga. Ia mai se fo i kulanga pe o ngai ai. Pa malo whafkai le kakalo. Ia maka po i fo ia kiuke ma whaiwa. Ia mai se fo i le le o nganga pe o nku inga mai. Ia mai se fo i whakingo inga. Ia inga i mwhai o nga mangu i ai le kako o kungu lo keli. Kai fo i mkanga renga so i fu malo inga. Ia mai se fo i le kau mwhainga o ngei fufuanga. Ia ele i kiki kai minga, ko e ilo ai whea ngai ma. Kau mwhai inga i maua lava se whawhai ngofie ma se kau ngofie. Ia mō kako kangaka hangu. Lea lang whakingo le so, ia le whaua hasaingia ko mai palmia. Ia mai se fo i kako mkanga ringa ngai.